Ekster la ĉefa fluo. Iam tiu ĉi objekto estis kesto, kiu lumis kaj varmigis la ejon, en kiu oni starigis ĝin sur speciala tableto. Kiam ĝi fariĝis kolora, la kesto, kiu enhavis ĝian aparataron, ankaŭ pligrandiĝis. Kelkfoje okazis, ke ĝi tutsimple eksplodis. De la komenco de ĝia ekzisto, la homoj rigardis ĝin kun aparta ŝato, kaj ĉi tiel ĝi fariĝis la plej granda ŝtelisto de ilia libera tempo. En multaj domoj ĝi staras en la centro de la plej granda ĉambro kvazaŭ la altaro en la preĝejo. Hodiaŭ ĉiam pli ofte ĝi pendas sur la muro, kaj malgraŭ ke la elektroniko ĝenerale celas miniaturigon, ĝi tamen grandiĝas montrante bildojn kun granda precizeco, kio estas difinata kiel tiel nomata alta distingivo. Ĝia funkciado tamen ne estus ebla se mankus energio nomata elektro, kaj kvankam post la erao, kiam ĝi voris multe da kurento pro sia teknika malperfekteco, kaj ĝiaj hodiaŭaj eblecoj tre plivastiĝis, tamen bonŝance nun ĝi eluzas relative malmulte da energio. Verdire ĝi havas nun grandan konkuranton nome la komputilon, kiu transprenis funkciojn de pluraj aparatoj, sed malgraŭ tio ŝajnas, ke nenio minacas ĝian regadon kiel la plej populara meblo de ĉiu familio. Ofte ja okazas, ke familianoj, ĉefe la edzo kaj edzino, deziras samtempe rigardi alian programon, kion ne eblas fari senĝene per la sama televidilo. La solvo de la problemo do estas aĉeti la duan kaj sekve la laŭvicajn por la ceteraj hejmanoj. Kial do la homoj daŭre rigardas ĉiam pli grandajn ekranojn, kiuj dissendas jam centojn aŭ eĉ milojn da programoj? Kion la homoj plej ofte elektas? La respondo tekstas ĉion. Programoj, filmoj, teatraĵoj, koncertoj kaj novaĵoj fariĝis la varo, kiu ĉiam trovas siajn adresatojn, samkiel manĝaĵo aŭ vestaĵo. La plimulto da homoj preferas bildojn kompletigitajn je sonoj kaj plej variaj komentoj. La plimulto da ni estas scivolemuloj, do ne estas granda problemo satigi nin per kio ajn. La produktantoj de la varo nomata televido scias pri tio, do ili ne havas malfacilaĵojn kapti la atenton de la plimulto da malsatuloj pri sensaciaĵoj. Kaj plej multe da sensacio estas en la ĉiutagaj novaĵoj. Ili estas ripetataj la tutan tagon de la mateno ĝis la vespero plurfoje, kaj eĉ la plej granda malveraĵo kaj elpensaĵo fariĝas realeco por televidantoj. Tiuj ĉi lastaj vole nevole estiĝas la viktimoj de tia procedo, kaj iĝas kvazaŭ la kredantoj de iu religio, kaj ĝuste pri tio temas. Temas, ke vi kredu je ĉio, kion vi vidas. Lastatempe mi tre malofte rigardas la televidon. Mi malfidas reklamojn kaj diligente filtras la sciigojn, kiujn mi klopodas kontroli en la medio ekster la ĉefa fluo, en la interreto. Kaj tie ofte oni povas trovi multe pli da detaloj koncerne diversajn donitaĵojn. Nur el aŭskultinte plurajn opiniojn kaj ekkoninte pli da faktoj, oni povas veni al la ĝusta konkludo. Proximigi alla vero. Sed kiam oni ne tro ofte ŝaltas sian televidilon, oni atingas ion pli gravan, eble eĉ ion la plej gravan, la internan trankvilon. Ekster la ĉefa fluo troviĝas la fonto de nia ekvilibro, kiun sukcese perturbas la bruo de la amaskomunikiloj. Rezignante dum la plimulto de nia ĉiutaga aktiveco pri la komunika bruo, ni gajnas la trankvilon necesan
por realigi niajn proprajn celojn. La vivo tutcerte ruliĝos laŭ sia vojo, sen la helpo de la plej diversaj specialistoj el malantaŭ la televidekrano, dum la veraj ŝanĝoj okazos ĉiam nur danke al nia ĉiutaga diligenta laboro post la necesa trankvila ripozo. Do bonan kaj trankvilan ripozon, kaj prosperon en via ĉiutaga laboro.